Singx Nzung Sou 119 zaang naaic lengc jeiv benx ceng taux taaih Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic benx ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem naaiv Singx Nzung Sou orqc, yaac benx ndaauv jiex wuov zaang yiem naaiv Ging-Sou. Mv zaang Ging-Sou naaic maaih 176 yiemc Ging-Sou. Mv zaang Singx Nzung Sou naaic longc 22 norm nzangc-maac orqc, Hebrew nyei nzangc-maac, daaih benx nzangc zoux gorn orqc. Yietc norm nzangc maaih yietc norm stanza, Janx nyei waac gorngv benx yietc norm stanza maaih hietc yiemc Ging-Sou. Fiev mv zaang Singx Nzung Sou nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc hoic nyei mienh aah. Mbuo mv hiuv duqv dingc haaix dauh fiev, mv baac fiev mv zaang Ging-Sou naaic ninh mbuo zuqc hoic, zuqc mienh daanh ninh nyei sienx fim, zuqc mienh zoux bun ninh nyaiv, zuqc zoux bun ninh baaic, zoux bun ninh tuix bouc, zoux bun ninh zuqc ziex nyungc hoic orqc. Liuz nor ninh dorh Ziouv nyei waac, ninh dorh Ziouv nyei waac daaih, you know, like, daaih zanx jienv ninh hnyouv, zaangh jienv ninh hnyouv, daaih ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, ziouc bun ninh duqv Ziouv nyei waac orn ninh hnyouv orqc. Hnangv nor nyei liuz nor, duqv Ziouv nyei waac orn ninh hnyouv, weic zuqc ninh maaih ging-borqc nyei jauv, weic zuqc zuqc ziex nyungc waac orqc, benx jaaix benx jienv nyei jaax-zinh hoic taux ninh nyei maengc, benx dang orqc, dorh taux ninh nyei maengc hnangv nor, ziouc gengh jaaix gorx bun ninh orqc. Ziouv nyei waac jaaix gorx bun ninh mv fungc aqv. Liuz zoux bun ninh jaa a'hneiv, jaa maaih orn-lorqc, jaa hnamv taux Ziouv nyei waac liuz, jaa oix ei Ziouv nyei waac yiem ninh nyei maengc. Hnangv naaic mbuo buatc taux orqc, yiem naaiv Singx Nzung Sou naaiv, yiem mv zaang Singx Nzung Sou naaic mv daan gorngv taux Ziouv nyei waac nyei qaqv, Ziouv nyei waac nyei hatc maaz, mv baac Ziouv nyei waac naaic hnangv haaix nor. Naaiv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc orqc, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gan longx Ziouv nyei waac, zaangh Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux maiv la'kuqv Ziouv nyei waac. Mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac naaic, ziouc maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem Ziouv nyei waac orqc. Hnangv nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi orqc, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang 81 yiemc mingh taux 88 yiemc, Psalm chapter 119, 81 to 88. Maiv la'kuqv Ziouv nyei waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc orqc. Singx Nzung Sou 119 zaang 81 yiemc ninh gorngv, Yie nyei hnyouv za'gengh zuov jienv oix duqv meih nyei njoux en. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Yie zuov gau meih nyei, zuov gau ei meih laengz nyei waac zoux, m'zing zungv mbuov mi'aqv. Yie naaic gaax, Meih haaix zanc cingx orn yie nyei hnyouv? Yie se hnangv norm dapv a'ngunc diuv nyei ndopv-mbuoqc kangx jienv douh-sioux gu'nguaaic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-nyeic. Meih nyei bou oix zuqc diev ndongc haaix lauh? Meih taux haaix zanc cingx siemv hoic yie wuov deix mienh nyei zuiz? Zoux maux maiv ei meih nyei leiz-latc nyei mienh wetv kuotv oix hoic yie ndortv. Meih nyei yietc zungv lingc kaux duqv wuonv nyei. Ninh mbuo gorngv-baeqc hoic yie, tov tengx yie. Ninh mbuo kaav deix mietc yie, bun yie maiv maaih maengc yiem lungh ndiev, mv baac yie maiv guangc meih hatc nyei waac. Maaih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh zioux, gorngv ziouc tov siex cuotv yie nyei maengc, weic bun yie haih ei jienv meih nyei nzuih gorngv nyei waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc Ziouv nyei waac hnangv nor. Ziouv aah, yie mbuo gox jienv mingh, hnyouv gengh jangx mv henv jienv mingh. Mv baac tov Ziouv tengx yie mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei en, mv dungx la'kuqv Ziouv zoux jiex daaih nyei, ih zanc zoux nyei, liuz zoux jienv nqa'haav hingv weic yie mbuo nyei. Ziouv aac, tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Se gorngv yie mbuo baac baac la'kuqv meih, baac baac weic yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei, mv baac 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 ginv maiv oix ei meih nyei waac, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Se gorngv yie mbuo za'bouc fai yie mbuo jangx duqv Ziouv nyei waac wuov deix, tov Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo hnyouv haih jangx duqv Ziouv, haih jangx duqv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac gengh longx haic bun yie mbuo, bun yie mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, weic yie mbuo mv la'kuqv Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei waac mv daan gorngv goux yie mbuo, dorh yie mbuo, beu yie mbuo, mv baac yiem naaiv seix zaangc se gorngv yie mbuo mv maaih Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac laengz zingh meih nyei domh en zingh, yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv Zaangc Diex, bun yie mbuo ginv ei meih nyei waac. Se gorngv yie mbuo ginv ei Ziouv nyei waac, se hnangv yie mbuo la'kuqv Ziouv, zieqv mv duqv Ziouv nor. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. La'kuqv Ziouv nor, mbuo mienh waac gorngv la'kuqv Ziouv nyei waac, la'kuqv Ziouv nyei eix leiz. Ndaangc mbuo gorngv taux la'kuqv mv joux nyei waac eix leiz oc. Tin-Hungh naaic ninh hnangv ninh gorngv naaiv yietc nyungc jienv jienv nor, la'kuqv Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo jangx mv duqv. Mv baac la'kuqv Ziouv nyei waac, la'kuqv Ziouv nyei eix leiz naaic, Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv jienv yiem mbuo nyei maengc, yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Mv zeiz zoux da'yietv nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. La'kuqv Ziouv se mv zeiz gorngv mbuo jangx mv duqv Ziouv nyei waac, mv baac mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv yie haiz mienh douc liuz doz, yie la'kuqv Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Mv zeiz gorngv yie doqc liuz Ging-Sou fai yie hiuv duqv mienh gorngv nyei eix leiz nyei liuz yie la'kuqv mingh, mv zeiz oc. Mv baac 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 ngaengc Ziouv nyei waac, doix-dekc Ziouv nyei waac, fai gorngv mengh zaqc nyei ginv mv muangx Ziouv nyei waac fai Ziouv nyei lingc. Maaih eix leiz gorngv Ziouv nyei waac naaic mengh nyei yiem naaiv Ging-Sou. Mv baac mbuo haiz taux mengh nyei, mienh njaaux yaac mengh nyei, yie yaac hiuv duqv mengh nyei, mv baac yie baac baac ginv ei Ziouv. Yiem Ging-Sou naaic ninh mbuo gorngv taux naaic la'kuqv naaic dongh nyungc aqv oc, ninh mbuo zieqv mv duqv. Ging-Sou hatc caux heuc sienx Yesu nyei mienh mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, mv dungx la'kuqv Ziouv oc. Douc waac mienh ninh mbuo hnangv nor donv taux I^saa^laa^en Mienh yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang da'juov yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc faix fim, mbungh longx ganh, nzauh heix meih mbuo haih la'kuqv ganh nyei m'zing buatc jiex nyei sic. Yietc seix oix zuqc jangx jienv yaac zunh mbuox meih mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv. Ninh gorngv maaih mienh camv nyei la'kuqv Ziouv nyei waac, fai gorngv Ziouv oc, weic ninh mbuo maaih ziex nyungc zorv ninh mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc mv kungx yiem ninh mbuo maengc, maaih ziex nyungc ninh mbuo cau fiem taux ninh mbuo maengc. Se gorngv mienh la'kuqv Ziouv nyei waac, ninh mbuo la'kuqv Ziouv, ninh mbuo jiez gorn cai Ziouv nyei waac, jiez gorn cai Ziouv. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo buatc yiem mbuo sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo haaix zanc yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc zeiz nyei oc, haaix zanc se gorngv mbuo jorm hnyouv taux Ziouv nyei waac nor, mbuo haih jorm hnyouv taux Ziouv nyei. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo haiz namx hnyouv taux Ziouv nyei waac nor, mbuo namx hnyouv taux Ziouv oc, weic zuqc Ziouv naaic ninh nyei waac naaic biux mengh taux mbuo, mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic, mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac. Tin-Hungh donv taux I^saa^laa^en Mienh oc, longc douc waac mienh mbuox Mose gorngv taux ninh mbuo gorngv, mbuo oix zuqc faix fim mbungh longx ganh. Mv zeiz mbungh longx mbuo jiu-baang mienh hnangv, mv zeiz mbungh longx mbuo hmuangv doic, ganh ganh nyei gorqv-zeic maengc. Camv nyei jiez gorn aah, mbungh longx ganh, nzauh heix meih mbuo haih la'kuqv. Naaiv naaic mbuo zuqc jangx jienv oc, lungh hnoi zanc oc, lungh hnoi zanc maaih mouc Tin-Hungh nyei njang-laangc dorh jienv ninh mbuo. Lungh muonz zanc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv douz nor dorh jienv ninh mbuo. Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov deic-bung-huaang. Ninh mbuo m'zing buatc ziex nyungc, koiv nqoi daaih bun ninh mbuo jiex, wuom yiem la'bieiv cuotv daaih bun ninh mbuo hopv. Maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, gu'nguaaic lungh duih njiec maa^naa bun ninh mbuo nyanc, norqc yiem wuov koiv ndaix daaih ndortv njiec bun ninh mbuo nyanc. Mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo buatc nzengc. Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem I^yipv Deic-Bung 10 nyungc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc ninh mbuo yaac buatc nzengc. Ging-Sou ninh gorngv heuc ninh mbuo zuqc faix fim nyei mbungh longx ganh. Weic zuqc haaix nyungc? Nzauh heix ninh mbuo la'kuqv m'zing buatc jiex nyei sic. Yiem mbuo gorqv-zeic maengc nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei m'zing mbuo buatc ziex nyungc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux mbuo daux gaux tov nyei, mbuo buatc Tin-Hungh dau nyei sic, Tin-Hungh goux, Tin-Hungh beu mbuo nyei sic ziex nyungc. Weic mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Weic mbuo duqv njoux oc, Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem mienv cuotv daaih naaic gengh mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo duqv buatc jiex duqv seix jiex, mv baac hnangv nor, yietc seix oix zuqc jangx jienv. Heuc mbuo zuqc yietc seix jangx jienv. Mv daan gorngv jangx jienv, zunh mbuox mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc gorngv Tin-Hungh nyei njoux en mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv-fun, mbuo nyei fu'jueiv-faqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung kouv gorx, mbuo zaangc zienh zaangc mienv, zuqc mienv zeix kouv gorx. Mv baac liuz mbuo mv gorngv kouv nyei jauv mbuox mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv, ninh mbuo mv hiuv duqv. Ih zanc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh naaic haaix jienv bun taux ninh mbuo. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo la'kuqv hnangv nor oc. Ziouv gorngv nyei waac naaic mengh nyei, mbuo oix zuqc ginv zoux, mbuo jangx duqv nyei saah oc. Jangx duqv la'kuqv naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mv hiuv oc. Mbuo jangx duqv dauh doix mienh nyei, Aa^ndam caux Haawaa oc. Dauh doix mienh, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, haaix zungv biouv nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh naaiv mv dungx nyanc. Mbuo nyanc nor mbuo daic oc. Mv zungh biouv naaiv weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac heuc mv dungx nyanc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo la'kuqv, ninh mbuo gorngv, Yie jangx mv duqv, mv zungh biouv heuc mv dungx nyanc, mv zeiz oc. Mienv gorngv nyanc duqv nyei mv daic lorqc, Tin-Hungh gorngv nyanc nor daic. Ninh mbuo zuqc ginv oc, ninh mbuo ginv muangx mienv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh. Ziouv gorngv nyei waac naaic mengh nyei, ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh. Se maaih eix leiz gorngv ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh mbuo mv jangx jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh gorngv waac naaic jienv. Tin-Hungh nyei waac mv zeiz zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc. Se gorngv ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac nor, ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv nyanc mv duqv, yie mbuo daaih mv nyanc. Hnangv nor mbuo buatc taux ih zanc hnangv haaix nor oc. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Maiv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, ninh mbuo ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo lorz qangx yaac longc qangx muangx Ziouv nyei waac. Haih doqc Ging-Sou ninh mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac, mv haih doqc ninh mbuo zuqc muangx. Muangx liuz ninh mbuo zuqc zaah Ziouv nyei waac, ninh mbuo zuqc nzamc caux zuqc buih Ziouv nyei waac, ninh mbuo zuqc ging jienv hnyouv dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih qangx nzunc nzunc mbuo maaih qangx ginv, maaih qangx zoux naaic mbuo zuqc mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv taux mv joux, gorngv taux mv deix sic, gorngv taux mv nyungc sic. Mbuo zuqc ginv, zuqc zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac oc, bun ninh mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei en. Hnangv nor, Ziouv nyei en oc, Ziouv jiez gorn zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz Ziouv oix zoux jienv mingh taux mbuo buangh Ziouv ziangh hoc, Ziouv dau ninh mbuo daux gaux nyei waac ninh mbuo yaac mv la'kuqv naaic. Mbuo jangx duqv yaac yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh dau liuz mbuo nor, lauh deix mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh qaqv mi'aqv oc. Weic naaic mbuo zuqc gengh se gorngv mbuo buatc mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gauh fatv maaih orn-lorqc, mbuo gauh fatv bungx hnyouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo buatc ninh dau nzunc dau nzunc dau nzunc mbuo nyei maengc. Weic naaic mbuo gauh haih bangc kaux Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, mv la'kuqv Ziouv nyei waac. Zoux haaix nyungc mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac? Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang, naaiv mbuo buatc taux 31 yiemc, mbuo buatc 31 yiemc mingh taux oc, mingh taux 38 yiemc naaiv mbuo buatc taux mv la'kuqv Ziouv nyei waac mienh hnangv haaix nor. Yie mangc yietc yiemc yietc yiemc bun mbuo. Se gorngv mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, mv gunv hnangv haaix nor baac mbuo hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc oc, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh maaih hnyouv zuov Ziouv yiem nyungc-nyungc sic. Naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc gorngv, Yie nyei hnyouv za'gengh zuov jienv oix duqv meih nyei njoux en. Yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Ninh gorngv mv la'kuqv Ziouv nyei mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv zuov oc. Mbuo buatc taux maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv oix zuov yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc mbuo yiem nyei deic-bung naaic mbuo mv zuov nyei. Haaix nyungc baac mbuo zuov dangh mbuo zuov mv duqv mi'aqv, mbuo mv maaih suonc hnyouv zuov haaix nyungc aqv. Weic zuqc maaih ziex nyungc naaic mbuo yiem nyei deic-bung naaic haaix nyungc siepv gorx, haaix nyungc huaang gorx, naaic mbuo mv oix maaih hnyouv zuov. Mv baac mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo maaih hnyouv zuov Ziouv, ei Ziouv nyei ziangh hoc, ei Ziouv nyei za'eix. Nzunc baav mbuo tov, mbuo baamh mienh hnangv nor, yie tov Ziouv, yie oix Ziouv dau ih zanc aqv. Yie zuov deix mv duqv oc. Mbuo buatc Ging-Sou naaiv maaih ziex laanh mienh, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh mienh yiem loz-ngaengc waac, ninh mbuo tov Ziouv yietc seix Ziouv mv dau ninh mbuo yiem nyei seix zaangc. Mv baac mv dau naaic daaih benx dau nyei, dau gorngv mv zeiz ziangh hoc. Mv gunv buangh haaix nyungc sic, zuqc haaix nyungc sic hoic, mv la'kuqv Ziouv nyei mienh ninh mbuo zuov Ziouv, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo oix nyei, ndo jiex nyei oix fim, ninh mbuo ziangh nyei maengc weic Ziouv nyei njoux en, weic buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo zuov Ziouv. Nyungc mienh naaiv ninh mbuo maengc ninh mbuo zuov Tin-Hungh, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh laengz jienv gorngv oc, ninh oix paaiv ninh nyei Dorn oc, ziex doic mienh zuov jienv Tin-Hungh. Hnangv nor zuov oc. Liuz wuov zanc hnoi zuov gorngv liuz nqa'haav Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux. Ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih njoux, ninh mbuo duqv njoux. 2000 hnyangx jiex daaih Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo yiem jiu-baang ziangh hoc mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu oc, daic liuz nangh daaih, mbuo duqv njoux. Mv baac ih zanc oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuov jienv ninh. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie zoux ziangx, yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo zuov jienv Yesu. Hnangv nor naaic mbuo yaac zuqc zuov jienv oc. Ih zanc mbuo zuov jienv mv gunv gorngv mbuo zuov mbuo ziex doic mienh, mbuo zuov jienv Yesu daaih dorh mbuo, mbuo zuov gorngv mbuo daic mbuo daaih duqv caux Yesu yiem. Se gorngv mbuo mv gaengh daic, Yesu daaih mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Hnangv nor baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv caux ninh yiem. Mbuo zuov naaic hnangv nor nyei. Mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh aah, mbuo zuov, mv gunv zuov ndongc haaix lauh mbuo zuov oc, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo zuov jienv. Da'nyeic nyungc oc, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh jangx jienv Ziouv laengz nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 82 yiemc. Yie zuov gau, meih ei meih laengz nyei waac zoux, m'zing zungv mbuov mi'aqv. Yie naaic gaax meih, haaix zanc cingx orn yie nyei hnyouv? Hnamv gaax yiem loz-ngaengc waac mienh zuov Yesu daaih maah orqc. Ziex doic mienh, Tin-Hungh laengz jienv gorngv yie paaiv nyei Dorn daaih, ninh mbuo zuov ziex doic, zuov gorngv maaih deix zungv daic mi'aqv. M'zing mbuov nzengc, zuov gorngv ninh mbuo daic mi'aqv, nzuonx seix nzengc mi'aqv orqc. Ih zanc yaac fih hnangv nyei orqc, maaih deix mienh naaic Bide, ninh gorngv, zoux haaix nyungc Yesu laengz jienv daaih dorh mbuo caux ninh yiem wuov tin-dorngh, ninh mv daaih dorh mbuo saah? Ninh mv ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux saah? Weic zuqc haaix nyungc zuov ndongc naaiv lauh, 2000 hnyangx ninh mv daaih? Bide ninh gorngv orqc, Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh mv ei jienv ninh laengz nyei waac zoux, mv baac ninh hnyouv ndaauv, dongh bun mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaic orqc, mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc naaiv, yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo zuov Yesu daaih njoux. Yiem siang-ngaengc waac mbuo zuov, mbuo yaac zuov Yesu aengx daaih dorh mbuo caux ninh yiem wuov. Hnangv gorngv maaih deix ninh mbuo zuov gorngv ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv Yesu daaih nzatc mbuo ih zanc, daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih, ninh mbuo nyei sin aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh aengx goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh nyei ndaamv-lungh. Mbuo buatc taux maaih deix zuov gorngv nzuonx seix mi'aqv. Mv gunv gorngv mbuo ih zanc yaac fih hnangv nyei orqc, maaih deix zuov mv lauh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix deix mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem ih zanc. Nqa'haav Yesu daaih nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo daaih duqv caux ninh yiem. Naaiv jienv nyei orqc, ninh gorngv taux, yie zuov gorx, ei jienv meih laengz nyei waac. Yesu gorngv, yie laengz, yie liuc leiz ziangx dorngx. Yie liuc leiz ziangx dorngx, yie aengx nzuonx daaih dorh meih mbuo caux yie yiem. Mbuo sienx naaic, sienx Yesu mienh ninh mbuo zuov orqc, ninh mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo jangx taux Ziouv laengz nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou corc mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo hnangv nor, mbuo hoqc Ging-Sou mienh hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh laengz ndongc haaix camv orqc. Haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou yiem dieh hnyangx orqc, mbuo doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, mbuo doqc nzunc nzunc Tin-Hungh laengz nyei waac nor, mbuo waac jienv, mbuo waac jienv orqc, mbuo saauv mangc gaax Tin-Hungh laengz mbu'ziex nzunc. Liuz mbuo jangx jienv Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Maaih deix ninh laengz ninh cuotv daaih, maaih deix ninh laengz nyei mv gaengh cuotv daaih. Mbuo zuov jienv. Da'faam nyungc orqc, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh, kouv jiex nyei ziangh hoc dorh Ziouv nyei waac daaih jangx jienv. Singx Nzung Sou 119 zaang 83 yiemc gorngv, yie se hnangv norm dapv a'ngunc diuv nyei ndopv-mbuoqc kangx jienv douh sioux gu'nguaaic, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-nyeic. Kouv jiex nyei ziangh hoc orqc, naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc kouv haic, hnangv zuqc douz sioux kangx jienv nor. Mbuo naaic mbuo mv bieqc hnyouv taux nor, zinh ndaangc ninh mbuo naaic ninh mbuo maaih mbuoqc, ninh mbuo mv maaih ga'naaiv zaangh wuom ga'naaiv hnangv mbuo nor. Mbuo naaic maaih ziex nyungc zaangh wuom ga'naaiv, zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv maaih orqc, ninh mbuo longc saeng-kuv nyei ndopv zaangh wuom, zaangh diuv, zaangh ga'naaiv hopv orqc. Liuz nor ndaangc ninh mbuo haih hnangv naaiv zoux naaic, ninh mbuo zuqc lunh daaih liuz dorh mingh an jienv gu'nguaaic douh sioux kangx nqaai mingh. Liuz kangx nqaai se haih dapv ga'naaiv orqc hnangv nor. Mv baac kangx jienv nyei ziangh hoc naaic mbuo mangc norm ga'naaiv mbuoqc nor buatc huotv jieqv nyei, buatc la'hopv gorx mv maaih ziqc zinh, mv baac cuotv daaih ninh mbuo fioux liuz se daaih nzengc nyei, se daaih haih dapv wuom orqc hnangv nor. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, ninh se hnangv dapv a'ngunc diuv nyei ndopv-mbuoqc kangx jienv douh sioux gu'nguaaic. Mv benx mangc aqv, ninh zuov gorx, ninh kouv gorx mv fungc aqv. Kouv gorx mv fungc aqv. Mv baac ninh hnangv nor zoux orqc, ninh gorngv, mv baac yie maiv la'kuqv meih nyei leiz-nyeic. Kouv jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic orqc, mv la'kuqv Ziouv nyei mienh naaic, kouv jiex nyei ziangh hoc oix zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih jangx, dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo hnangv yie gorngv nor, jangx taux Ziouv laengz nyei waac. Mbuo buatc hnangv yiem naaiv Ging-Sou lorqc, maaih ziex laanh mienh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo hnangv nor zoux. Ndaawitv Hungh gorngv, yie dorh Ziouv nyei waac orn nyei hnyouv. Yopv ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv ninh oix buangh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc orqc, da'feix nyungc mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh diev duqv mienh hoic. Diev duqv mienh hoic orqc. Singx Nzung Sou 119 zaang 84 yiemc gorngv, meih nyei bou oix zuqc diev ndongc haaix lauh? Meih taux haaix zanc cingx siemv hoic yie wuov deix mienh nyei zuiz? Mbuo buatc maaih ziex nyungc waaic nyei sic, ziex nyungc orqv nyei jauv hoic taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ninh diev kouv gorx mv fungc aqv. Ninh gorngv naaic, weic ninh gan longx Tin-Hungh zuqc mienh hoic gengh aqc duqv diev. Yiem naaiv siang-ngaengc waac Baulo ninh gorngv gan longx Tin-Hungh nyei mienh ndongc haaix zuqc mienh zoux doqc. Hnangv nor gengh aqc duqv diev nyei. Hnangv naaic nor ninh gorngv ninh zuqc diev ndongc haaix lauh, meih cingx daaih dingc ninh mbuo nyei zuiz, meih cingx daaih siemv ninh mbuo zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei, weic mbuo gan longx Tin-Hungh zuqc hoic, zuqc mienh zoux doqc wuov deix. Ninh mbuo zoux doqc nyei sic naaic, ninh mbuo zuangx, ninh mbuo siou, ninh mbuo zuqc ndaam-dorng, ninh mbuo zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Nzunc baav mbuo oix gorngv, Ov, oix liemh zeih zoux. Mv baac ninh gorngv ninh diev oix zuqc diev ndongc haaix lauh? Nzunc baav zuqc diev taux nzuonx seix mingh oc. Norm baav deic-bung sienx Yesu nyei mienh, norm baav deic-bung sienx Yesu mienh oc, diev taux ninh mbuo nzuonx seix. Weic zuqc haaix nyungc oc? M'daaih zuqc zanc-zanc zuqc mienh, zuqc hungh jaa, zuqc mienv hoic jienv ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc taux zaih dangh nziouv zanc, Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei weic zuqc mbuo gorngv yiem naaiv, naaiv naaic gorngv taux baengh fim nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mbuo zuqc buangh nyei naaic mv baengh fim. Mv baac Tin-Hungh oix bun yietc zungv ninh dingc naaic baengh fim nzengc, dongh ninh mbuo hoic nyei sic hnangv nor. Da'hmz nyungc oc, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh mv zuqc ndortv, ninh gorngv mv zuqc ndortv mienh waaic mienh wetv hoic nyei kuotv, fai gorngv zaeng nyei koux. Se gorngv mbuo jangx jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac mienh naaic, mbuo mv zuqc mienh zaeng koux hoic mbuo. Singx Nzung Sou 119 zaang 85 yiemc gorngv, Zoux maux maiv ei meih nyei leiz-latc nyei mienh wetv kuotv oix hoic yie ndortv. Mbuo hnamv daaih naaic mbuo sienx Yesu mienh gorngv, Ov, mbuo sienx Yesu, mv maaih mienh oix wetv kuotv hoic mbuo fai? Mv maaih mienh oix zaeng haaix nyungc hoic mbuo fai oc? Mv ei Ziouv nyei mienh, zoux maux nyei mienh, zanc-zanc oix yuoqc, zanc-zanc oix zaeng koux, zanc-zanc oix wetv kuotv hoic mbuo. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor, hnangv mbuo gox baan zinh ndaangc. Mbuo gox baan zinh ndaangc naaic mbuo wetv norm kuotv daaih, mbuo nyei fingx yie mv hiuv duqv, mv baac ganh fingx janx hnangv, ninh mbuo wetv norm domh kuotv yiem wuov lomc hlo nyei, yiem ga'ndiev naaic ninh mbuo caengx jienv oc, ninh mbuo zoux jienv ziex nyungc ziex nyungc cang nyei oc, ninh mbuo zorqv ndiangx daaih haqv daaih haqv daaih liuz an jienv ga'ndiev. Liuz gu'nguaaic naaic ninh mbuo zoux norm kuotv hlo nyei daaih liuz, ninh mbuo zorqv ndiangx-normh dimc jienv gu'nguaaic oc, liuz ninh mbuo zunc saeng-kuv jiex oc. Mingh zunc saeng-kuv jiex nor, saeng-kuv caaiv zuqc norm dorngx, ndortv njiec naaic kuotv hieh dungz fai haaix nyungc saeng-kuv ndortv njiec norm kuotv nor, m'deix cang naaic nzopv zuqc m'deix ga'naaiv oc, nzopv zuqc m'deix saeng-kuv daic. Fangx naaic hnangv nor. Hnangv zinh ndaangc mbuo yiem lomc nyei mienh, mbuo hnangv nor zaeng, mbuo hnangv nor zoux nor, ninh gorngv zorqv mv deix ndiangx hnangv nor zoux, ninh gorngv zoux maux nyei mienh, mv ei meih nyei waac nyei mienh, mv ei Ging-Sou nyei mienh. Naaiv naaiv mv zeiz gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix naaic ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh mbuo zanc-zanc wetv kuotv hoic mbuo ndortv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac oc. Mv hiuv duqv Ging-Sou waac, zanc-zanc maaih ziex nyungc daaih yuoqc mbuo, ziex nyungc daaih baeng mbuo, ziex nyungc daaih bun mbuo haih ndortv, bun mbuo haih ndorpc, bun mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh. Mv la'kuqv Ziouv nyei waac mienh naaic, ninh mbuo mv zuqc oc, mv zuqc waaic nyei mienh wetv kuotv hoic. Se gorngv mienh yuoqc mbuo, mienh nduov mbuo, zoux naaiv zoux wuov, mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv mingh tin-dorngh guoqv. O, yie oix mingh tin-dorngh nyei mienh, yie sienx Tin-Hungh mienh, yie mv zoux naaic. Mbuo buatc saah, Ging-Sou nyei waac hnangv nor tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac nor, o, yie mbuo sienx Yesu lorqc, yie mbuo yangh tin-dorngh nyei jauv fai yangh, mbuo mv haih yangh deic nyuoqc jauv mingh taux tin-dorngh oc. Naaiv Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei. Maiv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh kaux Ziouv nyei waac yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Singx Nzung Sou 119 zaang 86 yiemc gorngv, Meih nyei yietc zungv lingc kaux duqv wuonv nyei. Ninh mbuo gorngv-baeqc hoic yie, tov tengx yie. Mbuo yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev oc. Se gorngv mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh, kaux Ziouv nyei waac, mbuo zuqc kaux Ziouv waac yiem gorngv-baeqc lungh ndiev hnangv ih jaax hnoi mbuo yiem mbuo deic-bung nor, mbuo nyei m'zing mangc jienv nyei. Mv baac Janx ninh mbuo gorngv-baeqc mbuo, mbuo gorngv, O, mbuo nyei deic-bung naaic wangc siangx gormx mv fungc aqv. Deic-bung naaic haaix nyungc longx gormx mv fungc aqv. Mbuo buatc mbuo nyei m'zing, Janx nyei waac gorngv naaic, ninh mbuo maaih joux waac ninh mbuo gorngv, Meih dorh mienh nduov mienh oc hnangv nor. Mv gunv gorngv meih gorngv hiuv duqv naaic waaic, mv baac meih gorngv naaic longx nyei, longx nyei, longx nyei, zoux doqc nor mienh sienx mi'aqv hnangv nor nyei. Mienh nyei nqorngv-famv naaic hnangv nor oc. Mbuo buatc taux yietc nyungc naaic maaih ziex nyungc gorngv cuotv daaih. Mbuo hnangv hiuv duqv haaix nyungc zien. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo cih cunx ndorqc nor, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien. Hiuv duqv zien leiz naaic cingx daaih bungx nqoi mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zorqv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nor, mbuo haiz mienh gorngv naaiv, haiz mienh gorngv wuov, maaih ziex nyungc mienh, maiv hnamv daaih mienh gorngv nyei waac mbuox meih naaic, ninh mbuo gorngv zien mbuox meih fai oc. Camv mienh mbuo gorngv zien deix nyei, maaih deix mv zien maaih, maaih deix hmuangv maaih, maaih deix gorngv-baeqc nduov maaih, maaih deix baac baac nduov meih yaac maaih nyei. Se gorngv mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac mienh, mbuo kaux Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo haih simv nqoi gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc, weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo gorngv-baeqc hoic. Maaih deix mv zeiz gorngv gorngv-baeqc nduov oc. Gorngv-baeqc nduov caux gorngv-baeqc hoic naaic ganh nyungc nyei. Gorngv-baeqc nduov nor, yie deix gorngv deix nduov meih hnangv, liuz bun meih sienx dorngc, bun meih bieqc hnyouv dorngc, bun meih ginv dorngc, bun meih zoux dorngc, gorngv-baeqc nduov orqc. Mv baac gorngv-baeqc hoic naaic, yie hiuv duqv naaic mv zien nyei orqc. Mv baac yie gorngv bun meih naaic zien nyei, liuz hnangv nor daaih liuz bun meih zoux dorngc mingh, bun meih zuqc hoic. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor orqc, maaih camv nyei ninh mbuo gorngv-baeqc hoic mbuo. Ninh mbuo jienv nyei, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac nor, mbuo haih hnangv nor hingh jiex naaic. Da'cietv nyungc orqc, mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh maiv guangc Ziouv, maiv gunv ih zanc zuqc guangc ganh nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo haih ndortv mbuo nyei maengc, mv baac ninh mv guangc Ziouv. Mbuo buatc mienh fiev nzung orqc, yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Yesu mingh nor orqc. Mienh maiv maaih haaix dauh mingh, ninh yaac mingh. Baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem mv ndaangc nor, mbuo hnangv nor baaux nzung wuov orqc. Dongh laanh mienh caux ninh hmuangv doic naaic, ninh mbuo zuqc guangc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo laangz zong mienh daix ninh mbuo, longc cang nzopv ninh mbuo. Ninh hnangv nor gorngv cuotv daaih liuz nqa'haav ninh mbuo laangz mienh hiuv duqv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo se fiev benx nzung daaih bun mbuo baaux. Hnangv nor orqc, mv la'kuqv Ziouv nyei waac mienh naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo, ninh mv guangc Ziouv, mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc guangc maengc. Singx Nzung Sou 119 zaang 87 yiemc gorngv, ninh mbuo kaav deix mietc yie, bun yie maiv maaih maengc yiem lungh ndiev, mv baac yie maiv guangc meih hatc nyei waac. Se gorngv mienh hoic gorx meih, maaih daaih zungv haih hoic meih maengc nyei. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo buatc maaih ziex nyungc janx-waaic orqc. Mbuo buatc maaih dauh ninh mbuo gorngv taux yiem mbuo deic-bung jiex daaih i ziex hnyangx nor, maaih dauh janx-waaic nor bieqc horqc dorngh mingh orqc, zorqv horqc saeng daaih mbaih gormx nzengc mingh, mbaih jienv wuov, meih sienx Yesu nyei fai? Meih sienx Yesu nyei fai? Ninh gorngv mv sienx mingh, mingh mv sienx mingh, sienx Yesu buonv guangc wuov mingh orqc. Ninh gorngv maaih dauh sieqv ninh gorngv ziux jienv ninh nqorngv orqc, zorqv congx ziux jienv, janx-waaic ziux jienv ninh nqorngv, meih sienx Yesu? Ninh gorngv ninh sienx nyei orqc. Ninh buonv daic mingh. Wuov deix yiem wuov gu'nyuoz haiz nyei mienh orqc, weic dauh janx nyei sienx fim nuqv taux ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo zuqc sienx wuonv. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, deix baav ninh mbuo orqc haih ndortv ninh mbuo maengc nyei, haih guangc ninh mbuo maengc nyei, mv baac ninh mbuo mv guangc Ziouv. Yiem naaiv baamh gen naaiv, yiem mbuo deic-bung naaiv, mbuo mv gengh zuqc hungh jaa hoic, mv gengh zuqc mienh gengh hoic yiem mbuo laangz zong hoic mbuo. Mv baac se gorngv hnangv yiem norm baav deic-bung orqc, zuqc hungh jaa hoic, zuqc laangz zong mienh hoic, dongh ninh mbuo mangc mv fai mueiz zoux doqc wuov deix, mbuo haih guangc mbuo nyei maengc nor, mbuo guangc Ziouv nyei fai? Fai gorngv mbuo mv guangc Ziouv, mv gunv gorngv mbuo haih guangc mbuo nyei maengc, mbuo haih zuqc daic, mv baac mbuo mv guangc Ziouv. Mv guangc Ziouv nyei waac mienh, mv la'kuqv Ziouv nyei waac mienh, mv gunv gorngv maaih mienh haih lorz qangx haih mietc mbuo orqc, mv baac mbuo mv guangc Ziouv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo dangx qiex wuov zanc, mbuo duqv caux Ziouv yiem gauh longx jiex. Se gorngv mbuo guangc Ziouv, mbuo leih go Ziouv, mbuo mv zipv Ziouv, mbuo ngaengc Ziouv, mbuo mv nyiemc Ziouv, Tin-Hungh mv nyiemc mbuo. Mbuo se gorngv mbuo duqv longx yiem naaiv baamh gen yietc seix yiem deic nyuoqc gauh mv zic, yiem naaiv baamh gen camx baav zuqc nzuonx seix yiem naaiv orqc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh mietc mbuo, mv baac mbuo duqv yietc liuz yiem tin-dorngh naaic gauh longx jiex. Mv la'kuqv Ziouv nyei waac mienh naaic, ninh hnangv nor buatc taux. Nqa'haav laai wuov nyungc, mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh duqv Ziouv siex cuotv. Singx Nzung Sou 119 zaang 88 yiemc gorngv, meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh ziouc tov meih siex cuotv yie nyei maengc, weic bun yie haih ei jienv meih nyei nzuih gorngv nyei waac. Nzunc baav mienh haih oix mietc mbuo. Nzunc baav mienh oix lorz qangx wetv kuotv daaih bun mbuo haih ndorpc deix kuotv. Mienh oix lorz ziex nyungc za'eix daaih hoic mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, gan jienv Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac, hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz geh ei jienv Tin-Hungh waac zoux orqc, haih siex cuotv ziex nyungc, haih njoux mbuo cuotv ziex nyungc. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic orqc, loc mienh buangh jiex nyei. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, zuqc mienh horqc, zuqc mienh ging borqc fai orqc, zinh ndaangc sienx Yesu mienh buangh jiex nzengc. Tin-Hungh bun ninh mbuo hingh jiex. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh yaac haih siex mbuo, haih bun mbuo haih hingh jiex, weic mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac. Hnangv naaic orqc, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux faix fim mv dungx la'kuqv. Weic zuqc mv la'kuqv Ziouv nyei waac mienh hnangv haaix nor orqc, mbuo doqc liuz hnangv nor mbuo zuqc faix fim mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, mv dungx la'kuqv orqc, weic zuqc haaix nyungc mv horpc zuqc la'kuqv. Mbuo baamh mienh naaiv yietc nyungc sic hnangv nor. Mbuo baamh mienh naaic, baamh mienh nyei sic dongh naaiv, mbuo horpc zuqc mv dungx la'kuqv nyei, mbuo la'kuqv. Horpc zuqc la'kuqv nyei, mbuo jangx. Mv horpc zuqc jangx nyei mbuo jangx, horpc zuqc jangx nyei mbuo mv jangx orqc. La'kuqv nyungc baav naaic, hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv ninh mv kungx. Ninh mbuo mv kungx fai ninh mbuo maaih ziex nyungc zorqv ninh mbuo, nyauv ninh mbuo, cau fiem taux ninh mbuo, ninh mbuo la'kuqv orqc. Nyungc naaic mv benx haaix nyungc, pou-tong sic la'kuqv naaic mv benx haaix nyungc. Hnangv gorngv la'kuqv naaic nyauv mbuo hnangv, la'kuqv a'ndorm nyei maa gorngv ninh buang hmien nyei ga'naaiv, ndortv nyei cie mingh fai oc. Yie dorh ninh mingh ndie-sai biauv liuz ndortv mingh mv bei, heuc yie mingh mangc. Ninh gorngv, Yie mingh mangc nor, yie maaih ziex nyungc oc, zorng ziex nyungc liuz zaih la'kuqv mingh. Naaic mv bei hnyouv oc, nzuonx mingh aengx mangc duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac, la'kuqv mv bun Ziouv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv nyungc la'kuqv naaic hnangv nor, la'kuqv Ziouv nyei waac, la'kuqv mv bun Ziouv zoux da'yietv yiem maengc, la'kuqv mv lorz Ziouv ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv, la'kuqv mv ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu mingh, la'kuqv mv longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, la'kuqv mv bun Tin-Hungh oc, yaac mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv mv zoux nyungc-nyungc weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc, la'kuqv mv kaux Ziouv, la'kuqv mv zieqv duqv Ziouv. Naaic mv zeiz faix-fiuv sic. Mv deix jienv oc, maaih mienh ninh mbuo haiz liuz doz, ninh mbuo mv ei jienv zoux. Ninh mbuo baac baac mv ei oc. Naaiv hnangv nor yaac ninh mbuo ginv ei. Naaiv naaic la'kuqv naaic dongh naaiv oc, la'kuqv mv zoux ei fai gorngv ginv ei hnangv Yaakopv ninh hnangv nor gorngv. Yaakopv Sou da'1 zaang 23 taux 24 gorngv, Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx oc mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv. Yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien-mueic hnangv haaix nor. A'ndorm jiez sin daaih mbuo mouz laanh mienh, mbuo mingh mangc gingx, mbuo buatc mbuo nyei hmien hnangv nor, mbuo jangx duqv mbuo hmien hnangv nor nyei, mbuo mv la'kuqv. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv a'ndorm mbuo buatc maaih ga'naaiv naetv jienv mbuo nyei hmien oc, liuz mv baac yie mv gunv taux jiez sin daaih oc, maaih haaix nyungc guoqv zuqc hmien fai ni, guoqv zuqc nzuih fai ni, yie mv gunv taux, mv maaih haaix dauh hnangv nor. Mbuo mangc liuz gingx oc, mbuo buatc haaix nyungc mv horpc, mbuo nzaaux, mbuo zorc zoux ziex nyungc nyei. Mv baac ninh gorngv, se gorngv mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, mbuo mv ei jienv zoux oc, mbuo mengh Ziouv nyei waac mv ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh mienh mangc gingx mangc ninh ganh nor, mangc liuz mv ei jienv zoux. Naaic funx hnangv gorngv ninh la'kuqv mi'aqv. A'jang yie kov mangc liuz gingx cuotv daaih maaih jienv ga'naaiv naetv jienv hmien, mv baac yie la'kuqv mi'aqv, yie mv jangx. Naaic mv zeiz gorngv ninh la'kuqv mv jangx oc, ninh hiuv duqv maaih ga'naaiv naetv jienv ninh hmien nyei. Mv baac ninh baac baac ginv mv zorc ninh ganh nyei hmien. Eix leiz naaic hnangv nor, ginv baac baac mv zorc ninh hmien. Ninh buatc la'hopv nyei ga'naaiv yiem hmien, ninh maiv nzaaux, ninh mv zoux haaix nyungc. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux gingx. Tin-Hungh nyei waac zoux gingx nyei cih cun ndorqc mangc taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc liuz, mbuo mangc gaax liuz, mbuo haiz mienh gorngv Ging-Sou waac liuz, mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor zorc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz, mv baac mienh gorngv liuz Ging-Sou waac, mv baac mbuo mv zorc mbuo nyei maengc ei jienv Ging-Sou waac hnangv mienh mangc ninh ganh yiem gingx nor. Naaic mv zeiz gorngv ninh mv ziangx taux ninh mbuo ganh hmien, ninh mv hiuv duqv ga'naaiv guoqv zuqc orqc. Nor maaih ziex nzunc naaic mbuo mingh daaih nor, mbuo buangh zuqc mienh jienv nyei mienh nor, mbuo zanc-zanc muoqv naaiv muoqv wuov, zoux hnyouv mbuo nzauh jienv ga'naaiv naetv zuqc wuov, muoqv wuov mbu'zorng, weic zuqc mbuo nzauh jienv ga'naaiv naetv zuqc mbuo nyei mbu'zorng. Mbuo maan wuov maan wuov nyei orqc, weic zuqc mbuo nzauh jienv ga'naaiv naetv zuqc mbuo nyei hmien. Mbuo zuqc faix fim, mv dungx la'kuqv. Jienv nyei yiem mbuo maengc orqc, Yesu mienh horpc zuqc la'kuqv jiex nyei orqc. Ging-Sou ninh gorngv taux nyungc baav mbuo zuqc la'kuqv, nyungc baav mbuo mv zuqc la'kuqv. Yesu mienh naaic mbuo horpc zuqc la'kuqv jiex daaih nyei sic. Yiem mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem sienx Yesu wuov zanc orqc, mbuo duqv Yesu guangc mbuo zuiz liuz, yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 13 yiemc taux 14 gorngv, Gorx-youz aac, yie maiv zeiz funx yie zorqv duqv mi'aqv. Yie kungx zoux nduqc nyungc hnangv. Jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Longc qaqv huin mingh wuov ndaangc mingh, wuov ndaangc maengx mingh, baeng zaqc tiux taux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Giduc Yesu mingh yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. Ninh hnangv naaiv gorngv, sienx Yesu mienh mbuo zuqc la'kuqv jiex daaih nyei sic. Jiex daaih haaix nyungc? Jiex daaih nyei sic ndoh jienv mbuo, jiex daaih nyei sic wuonx jienv mbuo, jiex daaih nyei sic baeng jienv mbuo, yaac haih bun mbuo jaiv sin jiex daaih nyei sic. Maaih leiz gorngv zinh jiex daaih nyei sic naaic, hnangv yie gorngv lorqc, mbuo zuqc mangc dingc wuov ndaangc. Maaih leiz gorngv jiex daaih meih zoux nyei jauv, mv dungx bun ninh ndoh meih, mv dungx bun ninh baeng meih, mv dungx mingh yuoqc meih. Jiex daaih meih zoux nyei sic orqc, mbuo oix zuqc la'kuqv yaac zuqc guangc dongh jiex daaih mienh zoux dorngc mbuo nyei sic. Maaih deix mienh mbuo buatc lorqc, ninh mbuo mv haih mingh wuov ndaangc weic zuqc jiex daaih nyei sic ninh mbuo mv la'kuqv. Mienh zoux nyei sic ndoh jienv ninh mbuo, kuangx jienv ninh mbuo, yuoqc jienv ninh mbuo, baeng jienv ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv haih ndutv naaic orqc. Mbuo oix zuqc la'kuqv yaac zuqc guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei, hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nor. Maaih camv nyei naaiv naaic Baulo gorngv taux naaic, yie la'kuqv naaic dorh mienh zoux bun yie nyei sic. Mienh mborqv ninh, mienh oix daix ninh, maaih ziex nyungc mienh gorngv hoic ninh nyei sic. Ninh gorngv, yietc nyungc yie zoux naaic jiex daaih nyei sic yie la'kuqv mingh, yie guangc. Naaiv mv zeiz gorngv yie jangx duqv, mbuo jangx duqv saah? Maaih haaix dauh zoux doqc bun meih liuz meih jangx duqv? Maaih haaix dauh oix mborqv daic meih, oix zong daic meih, meih jangx mv duqv. Jangx duqv nyei orqc, mv baac ninh mv longc wuov deix nyei zuiz. Ninh dorh daaih benx hieh soux daaih ngatv wuov deix mienh. Ninh se gorngv ninh la'kuqv mingh, ninh mv longc ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh guangc ninh mbuo zoux nyei sic. Eix leiz naaic hnangv nor, mienh zoux mbuo nyei sic naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc. Mouz laanh mienh, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh mv gorngv dorngc mienh, wuov dauh dunh yunh. Mv baac mv maaih haaix dauh dunh yunh orqc. Ging-Sou gorngv jienv mengh kungx Yesu hnangv. Mbuo mouz laanh mienh gorngv dorngc mienh, mbuo mouz laanh mienh zoux dorngc mienh maaih nyei. Maaih deix ninh mbuo tov, maaih deix ninh mv tov. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mv gunv gorngv mienh tov mv tov, mbuo guangc jiex daaih nyei sic. Mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh. Corc mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo mv haih guangc jiex daaih nyei sic. Mbuo bun jiex daaih nyei sic mv gunv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx fai a'hnoi orqc, bun deix sic daaih ndoh jienv mbuo, wuonx jienv mbuo, baeng jienv mbuo orqc. Bun mbuo dorh deix sic daaih jaiv sin orqc. Yie mv haih hnamv meih weic zuqc jiex daaih meih zoux haaix nyungc haaix nyungc. Naaiv yie gorngv taux i hmuangv mienh orqc. I hmuangv mienh, yie mv haih hnamv meih weic zuqc zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo orqc, naaic mbuo zuqc la'kuqv. Ninh gorngv jiex daaih nyei sic yie la'kuqv nzengc. Mv zeiz gorngv yie jangx mv duqv lorqc, zinh ndaangc wuov meih hnangv nor zoux bun yie. Mv zeiz gorngv yie jangx mv duqv naaic. Mv baac yie mv longc daaih ngatv meih. Janx nyei waac naaic hnangv nor, la'kuqv naaic yie mv longc daaih ngatv zuqc meih, yie mv longc daaih dingc meih, weic zuqc yie guangc bun meih, weic zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Mose ninh donv taux I^saa^laa^en Mienh yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang da'juov ninh gorngv, meih mbuo zuqc faix fim. Naaiv mbuo zuqc faix fim mbungh longx ganh. Mbuo nzauh jienv, o, nzauh jienv haaix diuh mienh mv zeiz nzauh taux mbuo ganh. Weic zuqc hnyouv nzauh heix meih mbuo haih la'kuqv ganh nyei m'zing buatc jiex, ganh nyei m'zing duqv, mv daaih gorngv m'zing buatc jiex oc, mbuo duqv buangh jiex, duqv seix jiex yiem mbuo nyei maengc. Yietc seix oix zuqc jangx jienv, jangx taux Tin-Hungh nyei en, jangx taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, yaac zuqc mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv dorh Tin-Hungh zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo heuc nzipc liouh nor, mbuo zoux domh mienh, mienh aah, nzipc liouh jienv jiex naaic, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic jaaix jiex bun mbuo fu'jueiv, mv zeiz zeiv, mv zeiz nyaanh, mv zeiz jiem, mv zeiz dorngx, mv zeiz biauv, mv zeiz cie dongh mbuo fu'jueiv oc. Maaih mienh gorngv, yie bun mv deix nzipc liouh nyei fu'jueiv, maaih bun longx nyei oc, mv dorngc. Mv baac longx jiex nyei nzipc liouh mbuo bun mbuo nyei hmuangv doic naaic, Tin-Hungh zoux nyei gong, yie gorngv oix yietc seix bun mbuo jangx jienv zunh mbuox mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv. Yie oix bun mbuo muangx taux zoux haaix nyungc mienh daic naaic, ninh mbuo maaih mbuox maaih benv, maaih ninh mbuo cuotv seix hnoi, nzuonx seix hnoi, maaih ziex nyungc nyei jienv naaiv oc. Weic zuqc ninh mbuo oix bun ninh mbuo fun-faqv mangc taux ninh mbuo nyei maengc, jangx taux ninh mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo zoux ong zoux gux mienh yiem lomc, Tin-Hungh dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Gauh jienv jiex mv daaih taux Meiv Guoqv deic-bung, mv baac bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, bieqc tin-dorngh guoqv gauh jienv jiex. Ih zanc ninh nzuonx seix mi'aqv, ninh sin naaiv, mv baac ninh nyei lingh wuonh duqv yiem tin-dorngh guoqv. Mbuo haih dorh naaic daaih gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv fun. La'kuqv Ziouv, la'kuqv Ziouv nyei waac guenx nyei mienh. Maaih mienh naaic ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac camv gorx liuz mbiex mi'aqv, liuz benx hnangv la'kuqv Ziouv, la'kuqv Ziouv nyei waac guenx nyei mienh. La'kuqv Ziouv nyei en, la'kuqv Ziouv nyei hnangv I^saa^laa^en nyei fingx nor, ninh mbuo yiem deic-bung-huaang mbuo jangx duqv nyei oc. Lungh hnoi zanc ninh mbuo buatc mbuonx nyei njang-laangc goux jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv yuoqv. Lungh muonz zanc juangv ziangh hoc maaih douz goux jienv ninh mbuo mv juangv. Ninh mbuo yangh wuov 40 hnyangx heh yaac mv huv. Yietc nyungc mv zuqc zoux, Tin-Hungh bun wuov lungh duih mbiungc duih njiec daaih benx nyanc nyei ga'naaiv heuc maa^naa bun ninh mbuo nyanc. Liuz mv daan hnangv, ninh mbuo ngopv taux mv duqv orv nyanc, Tin-Hungh bun norqc ndaix daaih ndortv njiec bun ninh mbuo nyanc. Ndongc naaic mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Ninh mbuo ngopv yietc kang jiex yietc kang jiex yietc kang, nqemh mv maaih naaiv, nqemh mv maaih wuov, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh yietc dangh. Mbuo buatc ndongc naaiv oc, maaih ninh mbuo zieqv mv duqv, ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv aqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Ziouv yiem ninh mbuo, yiem ninh mbuo zuqc buangh zuqc nyei sic, weic ninh mbuo gamh nziex oc, ninh mbuo buangh zuqc sic horpc zuqc naaiv mingh 40 hnoi jauv, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac gamh nziex. Ninh gorngv, yie mbuo naaic ga'sie mv siau lorqc, ninh mbuo naaic hieh mienh, yie mbuo naaic jopc nyeic hnangv, yie mbuo mv haih mingh caux ninh mbuo mborqv. Horpc zuqc mingh 40 hnoi hnyouv ngaengc, oix zuqc mingh 40 hnyangx. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, weic zuqc ninh mbuo la'kuqv Ziouv oc. Ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun ninh mbuo jiex liuz. Ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem I^yipv Deic-Bung, 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic, 10 nyungc jangx-hoc, ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo jangx mv duqv lorqc. Haaix dauh mienh oc, buatc dorn-la'gauv daic nzengc, meih nyei dorn-la'gauv corc souv jienv ndau naaic, meih jangx mv duqv. I^yipv Mienh nyei dorn-la'gauv daic nzengc. I^saa^laa^en Mienh weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh gorngv waac zorqv nziaamv nzaatv jienv gaengh, ninh mbuo dorn-la'gauv mv daic. Ninh mbuo jangx taux siex maengc zipv. Ninh mbuo haaix dauh buatc ninh mbuo dorn-la'gauv, ninh mbuo jangx duqv nyei. Ninh mbuo mv la'kuqv lorqc. Mv baac zoux haaix nyungc Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo m'zing buatc liuz, nzauh meih mbuo la'kuqv. Naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo jangx duqv gorngv, yie buatc nyei dorn mv daic, Tin-Hungh sienx ninh nyei maengc. Yie mbuo jiex koiv-siqv, koiv naaiv Tin-Hungh koi nqoi wuom mbuo, yie mbuo jiex. Ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo jangx duqv naaic. Mv baac ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic nyei, mv baac ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv ei Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Ziouv aah, meih dorh yie mbuo daaih naaiv daic, wuov I^yipv Deic-Bung maiv dorngx biopv. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo, ninh mbuo zoux nouh ziex hnyangx tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, baac baac la'kuqv, baac baac mv zieqv duqv Tin-Hungh caux ca'bouc naaic mv fih hnangv. Hnangv gorngv ca'bouc la'kuqv forv-zeih naaic mv fih hnangv. Caux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei, mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic mv fih hnangv. Horpc zuqc jangx nyei mv jangx, horpc zuqc mv jangx nyei mbuo jangx, horpc zuqc la'kuqv nyei mbuo mv la'kuqv, mv horpc zuqc la'kuqv nyei mbuo la'kuqv, weic ninh mbuo mv muangx douc waac mienh donv nyei waac. Ging-Sou gorngv ninh mbuo la'kuqv, weic ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei lingc caux Ziouv leiz. Nzamc Leiz-Latc Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 10 yiemc ninh gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv. La'kuqv Ziouv nyei waac naaic se la'kuqv Ziouv oc. Meih mbuo nyei Tin-Hungh, maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz. Mose zungv hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo oc, mv dungx bungx ndortv yietc diuh lingc yietc diuh leiz. Mv baac ninh mbuo zoux oc, la'kuqv Ziouv nyei waac liuz mingh baamz zuiz. Ninh mbuo zoux oc, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung liuz, 40 hnyangx deic-bung-huaang liuz oc, ninh mbuo cuotv taux Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo mingh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh zaangc zienh, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Ninh mbuo mingh zuqc zoux nouh, 70 hnyangx zoux nouh. Ye^le^mi ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, Ye^le^mi Sou 18 zaang 15 gorngv, mv baac yie nyei baeqc fingx la'kuqv yie. Ninh mbuo buov hung gengx jaav zienh. Ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei jauv ndiqv zuqc ndorpc. Yie yiem ninh mbuo nyei loz-hnoi nyei jauv, ninh mbuo cuotv mingh yangh jauv wingc, maiv yangh domh jauv, mv ei Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Ninh mbuo taux Kaa^naa^an Deic-Bung oc, lauh deix ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo dorh ninh fu'jueiv mingh ziec bun zienh. Tin-Hungh gorngv weic zuqc mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc mingh zoux nouh. Tin-Hungh dorh naaiv daaih njaaux ninh mbuo. Pou-tong oc, pou-tong zungv oc, mbuo buatc taux pou-tong nyei sic mbuo zungv la'kuqv nyei. Haaix jiex gorngv la'kuqv fu'zeih fai la'kuqv ga'naaiv fai la'kuqv mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc fai, maaih hnoi naaiv yie cuotv ga'nyiec mingh, yie cuotv daaih zoux haaix nyungc orqv nor, jangx duqv nyungc. Nzuonx mingh, nzuonx mingh zuqc mingh zorqv orv oc, nzuonx mingh cuotv daaih zorqv, jangx duqv zorqv oc. Pou-tong nyei sic mbuo zungv la'kuqv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac hnangv yie gorngv pou-tong sic nor mbuo zungv horpc zuqc la'kuqv nyungc baav naaic. Meih la'kuqv meih nyei jorngx fai ni, la'kuqv meih nyei nyaanh mbuoqc fai ni oc, meih nzauh nyei. Mbuo sienx Yesu mienh oc, corc mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac, la'kuqv Ziouv nyei en, gengh gauh hnangv I^saa^yaa Sou 49 zaang 15 yiemc gorngv, ninh gorngv oc, naaiv pou-tong mienh ninh zungv la'kuqv, ninh gorngv, maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz nyei fai? Maiv korv-lienh ninh yungz nyei fu'jueiv fai? Maiv gunv ninh haih la'kuqv, yie maiv la'kuqv meih. Ninh gorngv, yie maiv gunv deic-bung yie buatc maaih deix hnangv nor. Ninh gorngv, ninh mbuo zoux maa mienh, ninh zorqv ninh gu'nguaaz an jienv gu'nyuoz cie, la'kuqv mingh, mingh gorx poux cuotv daaih nyutc yuoqv haic, ninh gu'nguaaz daic yiem cie mingh oc. Ninh mbuo haih la'kuqv hnangv nor, mv baac nzengc dongh deix naaic ninh mbuo naqv in nyei janx oc. Naqv liuz in nzangv nziepv nyei dorh gu'nguaaz yiem ga'naaiv nqaang cie mingh poux cuotv daaih liuz gu'nguaaz cie yiem gu'nyuoz yuoqv daic maaih nyungc nyei. Yiem naaic se daaih mbuo nyei lingc, mbuo nyei saengv nyei lingc naaic, se gorngv meih buatc cie fai oc, buatc juv fai yiem gu'nyuoz cie yuoqv nor, meih mborqv mienh nyei gingx huv naaic, mv benx hiuv oc. Hnangv zinh ndaangc meih goiv mborqv mienh nyei gingx huv naaic, meih taaih dorngc ninh hungh jaa nyei. Mv baac se gorngv meih buatc gu'nguaaz yiem gu'nyuoz cie fai ni, meih buatc juv fai ni oc, meih buatc se gorngv meih maaih juv fai maaih gu'nguaaz naaic yiem cie meih mv koi jienv gingx oc, naaiv nor yuoqv daaih nor mienh mborqv meih gingx huv nor meih daaih baeqc ziangx nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo njoux naaic hnangv nor. Weic naaic ninh mbuo zungv hnangv nor, mbuo ninh gorngv zoux maa nyei mienh naaic ninh mv haih la'kuqv hopv ninh mbuo nyorx nyei gu'nguaaz. Ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mbuo buatc taux ninh gorngv nzunc baav maaih mienh zungv haih hnangv nor la'kuqv nyei baamh mienh oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv la'kuqv mbuo. Ye^le^mi ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mv daan gorngv zoux maa mienh gorngv, sieqv haih la'kuqv ninh nyei siou-setv nyei fai? Fai siang-mbuangz haih la'kuqv ninh zorng nyei ga'naaiv nyei fai? Mv baac yie nyei baeqc fingx la'kuqv yie nyei hnoi, hnoi-hnoi zungv saauv maiv hingh. Tin-Hungh gorngv oc, mbuox Ye^le^mi, zoux sieqv lunx nyei mienh oc, ninh mbuo zungv mv la'kuqv ninh mbuo nyei siou-setv, ninh mbuo zorng-zuqv nyei lui-houx naaic ninh mbuo mv la'kuqv. Fai mbuo zoux siang-mbuangz mienh, mbuo zorng nzueic fai zuqv ziex nyungc naaic ninh mbuo mv la'kuqv. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh baeqc fingx naaic ninh mbuo la'kuqv. La'kuqv Tin-Hungh camv gorx saauv mv hingh ninh mbuo la'kuqv nyei jauv. Weic zuqc hnyouv ninh mbuo mingh zaangc zienh. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac mengh nyei hnangv nor gorngv, mv baac ninh mbuo mv ei. Ih zanc hnangv nor, sienx ei Ging-Sou nyei mienh jiu-baang mbuo zuqc oc, mbuo mv daan gorngv mbuo baaux Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc doqc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc daux gaux Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc douc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc mbuox mienh taux Ging-Sou waac. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mbuoqc, mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaic zuqc benx Tin-Hungh nyei cih cunx ndorqc bun taux gorngv mbuo sienx nyei. Mbuo mv maaih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv ei Yesu nyei waac naaic, naaic gengh doix-dekc gorngv Ging-Sou. Naaic mv zeiz dongh ei Ging-Sou gorngv taux wuov dauh Yesu nyei waac. Yesu gorngv, haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex ziouc ei jienv yie mingh muangx ninh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo pou-tong mienh hnangv nor. Ih hnoi se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac, mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Oix zuqc muangx longx dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Mv dungx haiz liuz cuotv mingh mv jangx fai la'kuqv Ziouv nyei waac, fai gorngv hiuv duqv Ziouv nyei waac mv baac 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 doix-dekc, zoux doix-dekc Ziouv nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, yiem loz-ngaengc waac ziex nyungc fangx naaiv, mv zeiz gorngv ninh mbuo jangx mv duqv, ninh mbuo baac baac zoux doix-dekc Ziouv nyei waac. Naaic se daaih gorngv heuc la'kuqv. Dongh mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc, dongh mbuo zuqc zoux nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc longx-longx nyei muangx Ziouv nyei waac, zaah Ziouv nyei waac, ginv ei jienv Ziouv nyei waac. Naaiv se mv la'kuqv Ziouv nyei waac eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou hnangv nor gorngv taux naaiv. Ging-Sou hnangv nor gorngv taux naaiv norm sic. Ging-Sou hnangv nor gorngv taux dongh yie buangh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv daan oc, yiem naaiv hnangv, yiem mbuo hnangv yie gorngv nor, yiem mv daan gorngv mbuo haiz yiem mbuo nyei m'normh, mbuo zuqc ginv daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic nor mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac hnangv nor. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mv la'kuqv wuov Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic lorqc. Mv baac ninh mbuo ginv doix-dekc Tin-Hungh, ginv mv muangx Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv naaic mbuo la'kuqv. Mbuo fih hnangv yaac mbuo haiz doz duqv ziex ziepc hnyangx, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac toux gorx, mbuo hiuv duqv Ging-Sou waac nongx nyei. Mv zeiz gorngv mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac hnangv fai la'kuqv Ziouv, mv baac mbuo baac baac ginv doix-dekc taux Ziouv nyei waac. Mbuo haih haiz haih hiuv, mv baac mbuo mv ei, se la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh. Se gorngv mbuo mv ging jienv hnyouv, mv mbungh jienv, mbuo mv mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, mv zipv Ziouv nyei waac, hnangv haaix nyim, Ging-Sou Yesu gorngv hnangv haaix nyim njiec ndau nor, mbuo zueiz jienv naaiv mienh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndau nor, mbuo mv mbenc mbuo nyei hnyouv nor, maaih siec setv ziex nzangh ndau, haaix nyim njiec mingh, mv baac nduqc nyungc ndau haih ziangh. Dongh longx nyei ndau haih ziangh hnangv oc, nyim njiec mingh haih ziangh. Hnangv naaic mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei hnyouv longx nyei daaih zipv, benx ndau-touv longx nyei cing-nzengc nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac. Tin-Hungh ninh mv la'kuqv mbuo oc, mbuo jangx jienv naaic. Nzunc baav mbuo la'kuqv Tin-Hungh mv baac ninh mv la'kuqv mbuo. Hipv^lu Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv, Tin-Hungh se baengh fim nyei, ninh mv la'kuqv mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh. Dongh meih mbuo tengx ninh nyei mienh yaac zanc-zanc tengx jienv mingh. Tin-Hungh mv la'kuqv meih mbuo. Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo zoux nyei. Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo zoux nyei weic ninh. Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo hnangv nor ziangh. Nzunc baav mbuo ziangh nyei naaiv mbuo mv duqv zingh nyeic, mv baac taux tin-dorngh mbuo zuangx nyei mbuo siou yiem tin-dorngh. Mbuo mv dungx hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc zanc-zanc la'kuqv Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, mingh zaangc zienh, mingh baamz zuiz, mingh dorngc Ziouv, mingh zuqc kouv. Ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, dongh horpc zuqc tengx ninh mbuo nyei waac. Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc tengx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv muangx. Liuz weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo zuqc kouv. Weic naaic oc, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo zuqc kouv hnangv, ninh mbuo jueiv ninh mbuo hmuangv doic zuqc kouv fih hnangv nyei. Mbuo mv oix la'kuqv Ziouv nyei waac, oix zuqc longc ziangh hoc doqc, oix zuqc longc ziangh hoc muangx, oix zuqc longc ziangh hoc nzamc, oix zuqc longc ziangh hoc zaangh. Hnangv yie gorngv nor, mv haih doqc wuov deix mbuo gengh zuqc muangx Ziouv nyei waac. Haih doqc wuov deix mbuo gengh hnoi-hnoi doqc. Mbuo haih oix doqc daaih bungx muangx jienv liuz mbuo mangc jienv Ging-Sou mbuo yaac haih, mbuo maaih jaa-sic. Mouz laanh mienh maaih jaa-sic. Mouz laanh mienh maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei jiu-baang. Haaix dauh mv maaih wuov deix mbuo zuqc lorz daaih maaih oc. M'zing laic wuov deix gunv longc zeiv doqc. M'zing mv laic deix mbuo longc jaa-sic doqc. Zeiv fai jaa-sic mv jienv, jienv se dongh waac. Waac Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv nor mbuo zuqc doqc naaic, mbuo zuqc muangx naaic, liuz mbuo zuqc ei jienv naaic, bun mbuo mv duqv la'kuqv Ziouv nyei waac, mv duqv la'kuqv Ziouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie hiuv duqv gorngv yie mbuo pou-tong mienh camv nyei, yie mbuo gox jienv mingh, heuc jangx gengh mv henv jienv mingh, mau jienv njiec. Mv baac Baulo wuonx jienv loh, ninh zungv aav lamh zuqc mienh daix ninh aqv. Ninh mbuox Ti^mo^tai mbuo dorh jienv ninh nyei sou daaih, dorh jienv ninh sou njunc daaih bun ninh. Ninh corc maaih hnyouv mv daan gorngv aengx hoqc taux Ziouv nyei waac, mbuox mienh taux Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac. Yie mbuo mv maaih hnoi hoqc ziangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo zanc-zanc hnoi-hnoi maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc doqc, mv maaih ziangh hoc yie mbuo niouv jienv cie zuqc buangc bungx jienv Ziouv nyei waac muangx jienv mingh. Yie mbuo hitv kuonx zoux gong fai ni, yie mbuo nzuonx biauv fai ni, yie mbuo zuqc lorz qangx daaih muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Weic zuqc nduqc nyungc Ziouv nyei waac yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, bun yie mbuo mangc dingc Yesu Giduc, mangc dingc ninh tongv taux ninh nyei waac. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc daaih hoic yie mbuo, ziex nyungc daaih wetv kuotv hoic yie mbuo, nduov yie mbuo, yuoqc yie mbuo, ziex nyungc baeng yie mbuo, ziex nyungc daaih ndoh yie mbuo. Mv baac Zaangc Diex, kungx Ziouv nyei waac zien leiz bungx nqoi yie mbuo. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo benx meih naamh nyouz. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux Ziouv nyei za'eix bun yie mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Weic naaic yie mbuo sienx Ziouv mienh dongh sienx ei Ging-Sou daaih Yesu, yie mbuo zuqc ei jienv ninh waac Ging-Sou zoux, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.